Thank you very much for allowing us to come. خیلی ممنون که ما این اجازه رو دادیم که امروز اینجا باشیم. I'm accompanied by my wife, Karen. با همسرم کرن اینجا هستم. Together we have 4 adult children. من و همسرم 4 تا فرزند داریم که همشون هم دیگه بزرگ هستن. We live in London, Ontario. در لندن اونتاریو زندگی میکنیم. And we began our life together as missionaries in Africa. ما زندگیمون رو به عنوان خادمین در آفریقا شروع کردیم. We lived and worked in the country of Zambia in southern Africa. در یک کشور جنوب آفریقا به اسم زامبیا ما با هم زندگی میکردیم و خدمت میکردیم. Now I don't know if people from the Middle East learn much about Africa. نمیدونم اونهایی که توی خاورمیانه زندگی میکنن چیز زیادی راجع به آفریقا میدونن یا نه. But I do know that people from Canada don't learn much about the Middle East. ولی میدونم اونهایی که تو کانادا زندگی میکنن خیلی زیاد راجع به آفریقا نمیدونن. راجع به خاورمیانه نمیدونن. And that can make for some very funny moments. و این باعث میشه که خیلی از مواقع چیزای خنده‌داری اتفاق بیفته. Like learning a language. مثلا یاد گرفتن یک زبان. To learn another language, you have to have a very good sense of humor. برای اینکه زبان دیگر رو یاد بگیریم باید خیلی خوب بلد باشیم که جوک بگیم بخندیم. Because you will make many mistakes. چون خیلی اشتباه خواهیم کرد. So you have to laugh at yourself. از باید یاد بگیریم که خودتون بخندیم. Or you'll be crying all the time. اگه اینو بلد نباشید همیشه در حال گریه کردن خواهید بود. And so it's always interesting to mix people together from different countries. همیشه خیلی جالب و جذاب هست وقتی که ما چند نفر از ملیت‌های مختلف رو کنار هم قرار میدیم. And I know it can be stressful. و میدونم که ممکنه خیلی اذیت کننده باشه و باعث استرس بشه. We just met. She has no idea what I'm going to say. همین الان همون دیدیم و من رو منظورشون اصلا نمیدونم که قرار راجع به چی صحبت کنم. So if she says something and it doesn't make any sense, blame it on me. اگه چیزی گفتم و هیچی نفهمیدین تقصیر ایشون است. We have a young boy living at our house. ما یه پسر جوان داریم که با ما زندگی میکنه. He's from Taiwan. از تایوان به دنیا اومده. So Taiwan, the people there speak Mandarin. مردمه که تو تایوان زندگی میکنن به زبان ماندارین حرف میزنن. This boy is 14 years old. 14 سالشه این پسر. And he is in grade 9. و کلاس نهم هست. So his English is pretty good. انگلیسیش خوبه. But we have many funny moments. ولی ما لحظات خیلی خنده‌داری رو باهاش تجربه میکنیم. Because I want to teach him all of my great humor. چون میخوام همه اون جوکایی که بلدم رو بهش یاد بدم. I am a father and now I'm a grandfather. من یه پدرم و الان دیگه یه پدر بزرگم هستم. And the fathers and grandfathers have very good humor. پدرها و پدر بزرگها خیلی خوب بلدن بخندونن و جوک بگن. And we like our own jokes the best. ما جوکای خودمون هم خیلی دوست داریم. So with this young boy, I have to tell him, now you can laugh. با این پسر کوچیک پسر جوان که خونم زندگی میکنه الان وقتی که جوک میگم باید بهش بگم الان تو باید بخند. So there is great joy in the kingdom of God. در پادشاهی و ملکوت خداوند شادی خیلی عظیمی هست. And because we live in this world, there's also can be very difficult moments. و به خاطر اینکه تو این دنیا زندگی میکنیم خیلی زمانهای مشکل و سختی هم ممکنه داشته باشیم. But I know that if you don't give up, someday you will laugh at your difficult moments. ولی من مطمئن هستم که اگه تسلیم نشید یه روزی خواهد اومد که به همه این سختی‌های زندگیتون خواهید خندید. When we first arrived in Zambia, we had been married for just 1.5 years. وقتی که ما رفتیم زامبیا تقریباً 1.5 سال بود که ازدواج کرده بودیم با همسرم. And I was standing underneath a tree that was a lemon tree. من زیر درخت لیمو وایساده بودم. The grass was about this tall. تقریباً سبزه‌ها اینقدر بلند بود. And I was smelling the leaves of a lemon tree. و داشتم بوی اون برگ‌های درخت لیمو رو احساس می‌کردم. My first time ever to see a lemon tree. There are no lemon trees in Canada. اولین بارم بود که درخت لیمو می‌دیدم. مثلا درخت لیمو اینجا تو کانادا نیست. So I was breaking the leaves and just smelling that nice smell. داشتم برگاشو می‌کندم همینجوری بو می‌کردم خیلی بوی خوبی داشت.
But then I felt a small bite. بعدش احساس کردم یه چیزی نیشم زد. And I went like this to scratch it. و اینجوری خم شدم که بخارونم. And it was an ant. و یه مورچه بود. But it was not just one ant. ولی فقط یه دونه مورچه نبود. While I was standing there, I was standing in the middle of thousands. Wow. وسط یه 1000 تا مورچه من وایساده بودم اون لحظه. And they had gone up my head, و همه از شلوار من بالا کشیده بودن اومده بودن. hundreds of them. 100 تا. And one bit me, and then all of them bit me at the same time. Wow. یه دونه‌شون گازم گرفت و بعدش هم بقیه‌شون همه همزمان گازم گرفت. So I had to run in the house. بدو رفتم خونه. I was hollering for my wife, و داشتم به همسرم راجعش میگفتم. نف میزدم. trying to get all the ants off of me. و داشتم سعی می‌کردم این مورچه‌ها رو بکنم از پاهام. Later that day, a man came, a Christian man from our church. تقریباً بعد از ظهر همون روز یه مرد مسیحی که از کلیسای خودمون هم بود اومد پیشم. So I told him in the local language, I said that something new happened to me today. I have got pudgy. به زبان خودشون گفتم یه چیز جدید واسه من اتفاق افتاد. من امروز این پاجی گرفتم به زبان. He just looked at me with his hands folded like this, turned his head. He said, "Tell me in English what you mean." شمجی رو هم گذاشت و گردن کش نگام کرد و گفت انگلیسی بگو منظورت چیه؟ I said, "Ants, you know, pudgy. Those small ants, they were up my legs. They were biting me today." گفتم بهش مورچه ها این پاجی مورچه هم اینا اومدن رو پامو من گاز گرفتم. He said, "Oh no, you've used the wrong word. The word is mpaji." گفت نه این کلمه رو اشتباه به کار بردی. این کلمه این پاجی هست نه این پاجی. He said, "You just told me that today you took a second wife." گفتی که امروز دوباره ازدواج کردی. So, funny moments, difficult moments. زمانهای خنده‌دار و زمانهای سخت. And in what I want to talk about today, it can be very difficult. چیزی که امروز میخوام راجع بهش صحبت کنم میتونه خیلی سخت و دشوار باشه. And it's possible that moving into Canada has been very difficult for you. و احتمالاً اومدن به کانادا هم خیلی برای شما مشکل بوده. But I won't leave you with the difficult parts. ولی راجع به مشکلات و سختی‌ها شما رو فقط صحبت نمی‌کنم و شما رو ول کنم اونجا. I want to show you what God can do if you don't give up. میخوام بهتون نشون بدم که خداوند میتونه چه کاری انجام بده اگه شما تسلیم نشید. Our mission is called International Justice Mission. خدمت ما اسمش هست خدمت بین‌المللی عدالت. And we do several different types of work for justice. ما برای عدالت کارهای مختلف و متفاوتی رو انجام میدیم. And this picture shows one of them. این عکس یکیشون رو نشون میده. This lady here, her name is Anu, اسم این خانمی که اینجا هست آنو هست. and she works for IJM in India. برای IJM که همون سازمان بین‌المللی عدالت هست توی هند کار میکنه. All of the people behind her who look frightened have been slaves but have been free for 5 minutes. همه اینهایی که پشت سرش هستن و خیلی هم انگار ترسیدن اینا همه برده هایی بودن که 5 دقیقه پیش تازه برای 5 دقیقه دارن آزادی رو تجربه میکنن آزاد شدن. They were slaves and they were held in a forest where they were used to cut wood. برده بودن و توی جنگلی نگهداری میشدن که ازشون استفاده میشد برای اینکه چوبا رو نصف کنن. To take trees and make them into planks. بهشون میگفتن که درخت‌ها رو بزنین، قطع کنین و باشون تخت چوب درست کنین. If you have never seen this, it's a very difficult process when you do it by hand. اگه تا حالا اینو ندیدین خیلی کار مشکل و سختی هست که بخواین کار با دست انجام بدین. They're not paid money. بهشون هم پول نمیدن. They're not allowed to leave. اصلا هم اجازه نمیدن بهشون که اون جنگل رو ترک کنن. There are people around them, like managers, who will beat them if they try to leave. یه آدمایی مثل مدیرشون اونجا دور و برشون هستن و میزننشون اگه بخوان اونجا رو ترک کنن. Their food is very little and the children don't go to school and there is no health care. یه ذره خیلی کم بهشون غذا میدن، بچه‌هاشون مدرسه نمیرن و اصلا هم خدمات پزشکی و بهداشتی براشون نیست. So today there is a lot of slavery in the world.
امروزه خیلی بردهداری توی دنیا زیاد هست. People in Canada think slavery ended about 150 years ago. اونایی که تو کانادا زندگی میکنن فکر میکنن حدود 150 سال پیش بردهداری تموم شده. We mostly think that slavery ended when the United States declared all the slaves to be free. ما فکر میکنیم بردهداری زمانی تموم شد که آمریکا اومد و همه برده ها رو آزاد اعلام کرد. But it's not true. ولی همچین چیزی درست نیست. And it's one of several types of very evil things that happen in our world. و خیلی چیزهای بدی توی این دنیا داره اتفاق میفته. چیزهای بد رو که با هم خیلی فرق میکنن، متفاوت هستن. But what we learn in Scripture is that God wants His followers to fix problems like this. و توی کتاب مقدس میخونیم که دنبال روهای عیسی مسیح، کسی که به اون ایمان دارن، خداوند ازشون میخواد که این مشکلات رو درست کنن. And we'll look at some scriptures in a minute. امروز به توی قسمتی از کتاب مقدس هم نگاه خواهیم کرد. What we have seen is that violence is a big problem. چیزی که ما دیدیم خشم و جنگ خیلی مشکل خیلی بزرگی هست. And this violence has two characteristics. این خشم و نزاع و جنگ خیلی یه چیزی هست که دو تا ویژگی داره. Wherever you find oppression, you will find, first of all, a lie. Somebody is telling a lie. وقتی که یه جایی می‌بینیم یه کسی مورد ظلم واقع شده، معمولاً چند تا چیز هست. یک کسی هست که به یک کسی دیگه داره دروغ میگه. And then they will make the lie stronger and reinforce it with violence. و اونها کم کم این دروغ رو بزرگ و بزرگتر میکنن و با خشم و نزاع و جنگ اینو سعی میکنن به زور به مردم بقبولن. Somebody lies and then they will threaten violence against that person. یک کسی دروغ میگه و اونها با دروغ میان تهدیدش میکنن. So the people who were in the forest, that was what happened to them. اونهایی که تو اون جنگل بودن تقریبا همین اتفاق براشون افتاد. What happened was they might have borrowed money, maybe $10. چیزی که اتفاق افتاد احتمالاً این بوده که مثلا $10 قرض گرفتن. The man who loaned them the money has now sold their loan to a businessman. و اون کسی که بهشون پول قرض داده الان اون وامشون رو به یه شخصی که یک بیزینسی رو داره انجام میده فروخته. So that businessman, he made wood. He was a man who would make lumber and other wood products. حالا اون شخصی که این وام بهش فروخته شده، خب شخصی بوده که تخت چوب و چیزای چوبی و اینا درست می‌کرد. And he would tell those people who borrowed the money, "You owe me this much money. You must come and work for me." پس اون شخص میره به اونایی که پول بهشون قرض داده شده میگه که شما مثلا $10 به من بدهکار هستید، الان باید به خاطر این بدهکارتون بیاد و برای من کار کنید. And because they can't read and they can't write, they don't know when they have finished paying. چون که نمیتونن بخونن و بنویسن و مثلا نمیدونن کی این قرضشون تموم شده. So he tells them they have never finished paying. و اون بهشون میگه که نه هنوز این قرضتون تموم نشده. And sometimes those slaves can be father, son, and then the grandson is still a slave. اون برده ها میتونن پدر، حتی بچه هم تو بردهداری به دنیا بیاد، حتی نوه هم به دنیا بیاد، همجوری نسل‌های مختلف به عنوان برده باشن. And then when they try to leave, they are beaten. و اگر هم بخوان که اونجا رو ترک کنن خب کتکشون میزنن. So lying and then violence. پس دروغ و خشم و نزاع. And this happens in many forms throughout the world, wherever there is oppression. در جاهای مختلف دنیا این به شکل‌های متفاوتی اتفاق میفته وقتی که جایی ظلم هست. Now I want to show you a short video about slavery. It's all in English, but I think you will understand what is happening in the video. میخوام یه ویدیو بهتون نشون بدم که راجع به بردهداری هست. به انگلیسی هست ولی فکر می‌کنم که بتونیم متوجه بشیم راجع به چیه. So this is the target establishment. First suspect, he
position. Roll that to the police. We saw about 1,200 little kids and found out that they were in fact trafficked and they were in fact slaves. These little kids were on this boat. They are not fed. They are abused beyond imagination. This is the girl. Whenever something like this comes, I imagine in my mind that girl is found. We have operations all over the world, rescuing people from slavery. Because today there are criminals who abuse children, sell girls, and force families into slavery. Criminals prey on the easiest target, the world's poor, because they expect no one to defend them. Pareho po tayong mga tao, hindi po tayo bagay or hayop na pwedeng gamitin lang sa pansarili. But today, there are thousands of people gathering to seek justice for those in slavery. We are a group of lawyers, counselors, activists, and supporters. We are called International Justice Mission. And together, we form the largest international anti-slavery organization in the world. But slavery won't come to an end until criminals know they can't get away with it. So we partner with local police to arrest and prosecute criminals. This sends a message to slave owners. We will not go away. We stay with the survivors until they are healed, until they are free. Natulungan po ako ng IJM sa pamamagitan po na sa case ko, sa pagtulong po nila na ma-overcome ko po yung fear. Each year we rescue thousands of slaves and protect millions around the world. We are transforming how justice systems protect their citizens. To those who are still enslaved, we promise to find you. We will get you home to your families so you can have the freedom you deserve. So what did you notice about slavery چه چیزی رو راجع به برداری متوجه شدین از این ویدیو؟ from those pictures? What did you see? از این عکس‌ها چی دیدین؟ Poverty. It was because of poverty, I think. Poverty, yes. پاورتی فرق گفتن یکی از خواهران. Yes, poverty is a problem. It's always, when you have oppression of any kind, it's always a big person against a little person. معمولا بله فقر خیلی چیز بزرگی هست. معمولا وقتی که ظلم جایی هست، معمولا یک شخص بزرگتر علیه شخص کوچکتر هست. It might be a man against a woman or against a child. میتونه یه مرد در مقابل زن یا بچهش باشه. Somebody with authority might be abusing somebody who is an ordinary person. کسی که قدرت داره ممکنه در مقابل کسی که قدرتی نداره و ضعیف هست باشه. Rich people against poor people. آدمای ثروتمند در مقابل آدمای فقیر. So that characteristic is true. Poverty can play a big part in slavery. بله درست گفتیم. فقر میتونه یه چیز خیلی بزرگ در برداری باشه. What else did you see there? دیگه چی دیدی؟ Yes. سوء استفاده جنسیت کودکان بود بعد از بردگی کودکان از این بچه ها خیلی روش میگردن. And children trafficking. Yes, child trafficking, sexual abuse against children,
children are slaves. بله همه اینها که گفتن درست بود بچه هایی که برده هستن Because they're little. They're very کوچیک small. هستن و جوان هستن Sometimes you don't even have to beat them, you just have to threaten them, and they will do what you say. حتی بعضی وقتا حتی نیاز نیست که کتکشون بزنی، همون که تهدیدشون کنی هر کاری که ازشون بخوای رو انجام میدن. And this is a very great evil we read in Scripture. و این یک مشکل بزرگ هست که ما در کتاب مقدس می‌خونیم. It's better to have a big stone around your neck and to be thrown into the sea than to abuse a little one. تو کتاب مقدس میگه بهتره که یک سنگ آسیاب بزرگ به گردنتون آویخته بشه و در دریا افکنده بشین تا اینکه یکی از همین کوچیک‌ها رو شما منحرف کنید و اذیت کنید. Every time we rescue slaves, there are children. هر وقتی که ما برده ها رو نجات میدیم بچه‌ها هم هستن اونجا. So, slavery is an evil thing, and in the world today, they believe there's about 45 million people who are slaves. تقریبا توی دنیا الان بردهداری خیلی زیاد هست 45 میلیون برده الان میگن که وجود داره. During the slave trade from Africa, when Africans were taken to Europe and the rest of the world, در خرید فروش برده تو آفریقا وقتی که برده ها خریده شدن توسط کشورهای اروپایی و غربی that lasted for 400 years. برای 400 سال اون طول کشید. And they think during that time, the total amount of slaves was only 14 million. و اون زمان تقریبا 14 میلیون فقط برده وجود داشته در اون زمان. But today, there is 3 times that many. ولی الان 3 برابر شده اون مقدار. And many are children, many are women. و خیلی هاشون بچه هستن، خیلی هاشون زن هستن. There is slavery within 1 kilometer of this room. حتی بردهداری در 1 کیلومتری این اتاق و این کلیسا هم قرار داره. And it works because of language. این هست به خاطر زبان. If you bring somebody to Canada who doesn't speak any English or French, اگه یک نفر رو که نه انگلیسی نه فرانسه بلدن رو بیاری به کانادا، it's very easy to lie to them خیلی آسونه که بهشون دروغ بگی and tell them, for example, that like take away their passport and tell them if the police come, they will be arrested. مثلا اینکه پاسپورتشون رو بگیری و بهشون بگی که اگه پلیس پیدا بکنه تو رو دستگیر می‌کنه. And then force them to work. و بعدش هم مجبورشون کنی که کار کنن. Force them to work in massage parlor مثلا توی جاهایی که ماساژ میدن مجبورشون کنن که کار کنن. or in restaurants. یا توی رستوران ها. Any place where there is a language barrier. و یا هر جای دیگه ای که مشکل زبان هست. But in other parts of the world, there are many, many more. و در قسمت دیگه دنیا هم خیلی خیلی شرایط دیگه وجود داره. In IJM, there are only 4 things that we do. در این خدمت بین‌المللی عدالت ما 4 چیز انجام میدیم. First, we rescue victims. اول ما اون قربانی ها رو نجات میدیم. So we have undercover agents in IJM. ما کسایی داریم که با لباس شخصی میرن. And they will pretend to be the customer of a slave owner. و اینجوری وانمود میکنن که مشتری هستن برای این کسی که برده ها رو. Or they will go into a brothel where children are held inside a brothel. ولی مثلا میرن به همون مکان اتاقی که بچه‌ها اونجا نگهداری شدن. And they will, posing as a customer, they will have a video camera. و مثلا میگن که من مشتریم. بعد یک دوربین هم همراهشون هست که فیلم میگیره. And they will film inside and they will ask questions gathering information about the operation. اونجا میرن فیلم میگیرن و سوال هم میپرسن راجع به مثلا که چه اتفاقی داره اینجا میفته و اینجور مسائل. And when we have enough information, we go to the local police and we show them and we say, won't you go there and raid that place? و بعدش که ما اطلاعاتمون کافی شد در اون زمینه میریم پیش پلیس و میگیم که بریم و اینها رو بگیریم. این اتفاقی که داره میفته. And then our people go with the police and we take the victims. و مردم ما با پلیس میرن و اون قربانی‌ها رو میگیرن. And what we want the police to do is to arrest the perpetrator. در واقع ما کاری که میخوایم
میخوام پلیس انجام بده اینه که اون کسی که اون برده ها رو گرفته رو میخوام دستگیر کنه پلیس. So then we help to prosecute those criminals in the court. و بعدش میخوام که در مقابل عدالت محکوم بشن اونهایی که این کار رو انجام دادن توی یه دادگاه. We have lawyers who help the government prosecutor win the case. و ما وکیل‌هایی داریم که به دولت کمک میکنه که بتونن اون در اون شرایط برنده بشن، برنده دادگاه باشن. At the same time, we help to restore the survivor. We get care for the survivors. و بعدش هم کمک میکنیم به اون قربانیایی که الان نجات پیدا کردن که بتونن به زندگی برگردن. Now imagine a small girl who is about 11 years old. مثلا تصور کنید دختری رو که حدوداً 11 سالشه. And she has been held inside a brothel and she has been sold to many men. و اون دختر 11 ساله توی اتاق‌ها نگهداری شده و به خیلی از مردها فروخته شده. She has been told if anybody comes here and says we are here to rescue you, they are lying. و به اون دختر گفتن اگه هر کسی اومد اینجا و گفت که اومدیم نجاتت بدیم دارم بهت دروغ میگن. They're going to take you to another place and it will be worse than working here. و بهش میگن که اونایی که میگن میام شما رو نجات میدیم در واقع اومدن که تو رو ببرن به جای بدتری از اینجا. And so one day it happens, the police come. و مثلا خب اون اتفاق افتاد ما پلیسا رو آوردیم. The girl is terrified. دختر خیلی ترسیده. And it takes time for us to convince her that we really and truly are going to help. و زمان میبره که ما بتونیم قانعش کنیم و متقاعدش کنیم که ما واقعا اومدیم که نجاتش بدیم و کمکش کنیم. But we will stay with her and we will provide everything she needs until she is whole again. در کنارش میمونیم و کمکش میکنیم تا وقتی که دوباره به زندگی برگرده. And by doing all of these things, we get a chance then to help to change the justice system in that country. با انجام همه این کارا ما کمک میکنیم که سیستم و انجام عدالت توی اون کشور بیشتر بشه، پیشرفت کنه. We get asked to train the police. از ما میخوان که کمک کنیم که به پلیسا کمک کنیم که بتونن شناسایی کنن. I don't know anything about the police in Iran. چیزی راجع به پلیسای ایران من نمیدونم. Are they good or are they bad? خوبن یا بدن؟ Terrible. Very bad. Don't record this. اینو ضبط نکنید. So I grew up here in Canada. من اینجا توی کانادا بزرگ شدم. My parents told me, if you ever get lost, find a policeman. پدر مادرم بهم گفت که اگه یه روز گم شدی سری برو پیش پلیس. If you ever have a problem and daddy and mommy are not here, you find a policeman, he will help. بهم گفتن که اگه مشکلی داشتی و پدر و مادر پیشت نبودن سری برو پیش پلیس. Is that what you tell your children in Iran? اینو به بچه‌هاتون تو ایران میگین؟ Say run away from You say run away from the police. نه بهشون میگی فرار کنید از پلیس. You can imagine my surprise when I went to Africa and they were horrified when I told them that what we told our children, to go to the police. پس تصور کنین که ما هم تو آفریقا با همچین شرایطی مواجه بودیم. وقتی که به بچه‌ها گفتیم برید پیش پلیس همه وحشت کردن. Now, how did the police become such a bad thing? چطور شده که پلیس یه همچین چیز بدی شده تو ذهن بچه‌ها؟ What we have learned in IJM is that corruption comes easily. چیزی که ما توی IJM همین خدمت بین‌المللی عدالت فهمیدیم اینه که ظلم خیلی راحت میتونه اتفاق بیفته. Because the police are paid badly. چون که پلیسا مثلا بهشون پول کافی نمیدن. They have very little training. و خوب آموزششون نمیدن. For example, many police, they don't know anything about gathering evidence. خیلی از پلیسا حتی نمیدونن چطور شواهد جمع کنن. And we often get asked to teach the police how to gather evidence in a case. مثلا معمولا از ما میخوان که به پلیسا یاد بدیم چطور بتونن شواهد جمع کنن. And that's just the beginning. We've also been asked to train judges. این فقط تازه ابتدای قضیه هست. حتی از ما خواستن که بریم و قاضی‌ها رو آموزش بدیم. And we've been asked to train the lawyers how to win the case for the poor. حتی وکیل‌ها رو آموزش بدیم که چطور بتونن اون کیس رو اون پرونده رو مرسی
برنده بشن توی اون شرایط. Do you see what God does? He can use Christian people to change the whole society. پس می‌بینید که خداوند میتونه چه کار کنه. اون میتونه از مسیحی‌ها استفاده کنه که تمام جامعه رو تغییر بده. Don't ever think that there is not enough Christians around to make a difference. هیچ وقت فکر نکنید که مسیحیایی که تو اطراف هستن به اندازه کافی نیستن و نمیتونن کاری بکنن. It only takes a few. فقط چند تا مسیحی لازم. Because God is interested in justice for the poor. چون خداوند میخواد که عدالت برای فقیرها باشه. And when you know for sure what God wants, then you can persevere even when it gets very difficult. پس وقتی که شما بدونید و متوجه بشین خواست خداوند چیه، میتونید مقابله کنید و بایستید حتی وقتی که شرایط آسون نیست. Change. It's not obeying. Oh. Now maybe. There we go. In the world today, the United Nations says that more than half of the world gets no protection from the law. سازمان بین‌الملل میگه امروزه 4 میلیارد انسان هستن که از طریق قانون اصلا حفاظت نمیشن. So when trouble happens, they can't call the police. پس وقتی که مشکل ایجاد میشه نمیتونن به پلیس زنگ The بزنن. police might be causing the trouble. حتی خود پلیس ممکنه باشه اون کسی که داره مشکل رو ایجاد میکنه. But what we have seen is that God desires justice for the poor. ولی چیزی که ما دیدیم و میدونیم اینه که خداوند میخواد که عدالت برای فقیرها برقرار بشه. And if you make a small effort, the results will be bigger than you ever imagined. پس اگه یک ذره فقط یک ذره تلاش کنین نتایج خیلی بزرگتر از اون چیزی که تصور میکنین میشه. It works sometimes. بعضی وقتا There we go. We believe that seeking justice is part of God's mission in the world. ما باور داریم که دنبال عدالت رفتن یه چیزی هست که خداوند میخواد و یک اراده خداوند هست که در این زمین انجام بشه. Now, do we like babies in this church? ما بچه‌ها رو دوست داریم تو کلیسا. Yes, I see some new Canadians on the way. آره میبینم که خیلی هاتون هم داریم بچه دار بشین کانادایی ها رو داریم به دنیا میاریم. So this baby was born late one night in India. این بچه یه نصف شب توی هند به دنیا آمد. In this picture, she is 2 days old. توی این عکس 2 روزشه. The next day after she was born, her family was rescued from slavery. یه روز بعد از اینکه به دنیا اومد، پدر مادرش از بردهداری آزاد شدن. She was born a slave, به عنوان برده به دنیا اومد. but only for 12 hours. ولی فقط برای 12 سال برده. 12 روز برده. Can you imagine the happiness of that mother, what that mother is thinking when rescue comes? She just had this baby and she is so sad that her baby will be a slave and now it's going to be free. پس تصور کنید اون مادری که بچه‌ش رو بغل کرده، بچه‌ای که تازه به دنیا اومده و داره فکر میکنه که این بچه قراره یه برده به دنیا اومده و قراره یه برده بمونه ولی بعد نجات بده. There. Many scriptures talk about justice. خیلی از جاها تو کتاب مقدس راجع به عدالت صحبت میشه. So we read a long passage today from Isaiah chapter 1. از اشعیا باب 1 ما یه قسمت تقریبا طولانی رو امروز خوندیم. The last verse is this one. Learn to do good, seek justice, rescue the oppressed. آخرین آیه اینه که یاد بگیرید که کارهای خوب انجام بدین، دنبال رو عدالت باشید و اونهایی رو که بهشون ظلم شده رو نجات بدید. Defend the orphan and plead for the widow. از اونی که پدر مادر نداره حمایت کنید و برای زن بیوه بایستید. 16 verses came before that. تقریبا 16 تا آیه قبل از این آیه اومد. And they were not very happy verses. و خیلی هم آیه های خوشحال کننده ای نبودن. Because God is condemning the children of Israel for many things. چون که خداوند داره محکوم میکنه تو اون آیه ها بچهای اسرائیل رو برای انجام خیلی از کارها. He says, I don't like your festivals. مثلا میگه من اون جشنایی رو که شما میگیرید نمیپسندم.
You pray to me, I hate your prayers. وقتی که دعا میکنید و با من حرف میزنید من متنفرم از اون دعاها. You sing to me, I can't stand it. وقتی برای من شعر و آواز میخونید اصلا نمیتونم تحمل کنم. You fast and I don't care. شما روزه میگیرید اصلا برای من مهم نیست. This is a terrible condemnation. این یک محکومیت خیلی بزرگ هست برای اونها. And it doesn't say why he is so angry with it. نمیگه توی این آیه ها که چرا خداوند اینقدر عصبانی از دست مردمش. Until this verse. تا اینکه به این آیه میرسید. This is why he was so angry. They were not doing these things. برای این بود که خداوند اینقدر از اونها عصبانی و ناراحت بود به خاطر اینکه اونها این کارا رو انجام میدادن. And because they didn't do these things, they didn't look like God. They didn't act like God. Nobody would know they were God's special people. و چون این کار رو انجام نمیدادن مثل خدا فکر نمی‌کردن، مثل خدا نبودن، مثل خدا رفتار نمی‌کردن و این باعث شده بود که بقیه هم حتی وقتی نگاهشون می‌کنن متوجه نشن که اینها مردم خدا هستن. Because all of these activities are normal for Christian people. چون که همه این کارها خیلی کارهای معمولی هستن که هر مسیحی باید انجام بده. You can't escape it. نمی‌تونید ازشون فرار کنید. It's in your heart. در قلب‌هاتون هست. If the Spirit of God is in you, these things will also be in you. اگر روح خدا در وجودتون هست همه اینها هم مطمئناً در وجود شما هست. You might not know what to do, ممکنه ندونید باید چه کار کنید. but when you hear my stories, something in you is saying, that's terribly wrong and we must stop that. ولی وقتی که مثلا من این داستان بردهداری رو براتون تعریف میکنم مطمئناً این چیزی در قلب شما هست که میگه این خیلی بده و باید حتما تموم بشه. Because that is the Spirit of God in you. چون این روح خدا هست در شما. So this lady is a widow. این زن یک زنی هست که شوهرش و همسرش رو از دست She داده. lives in Uganda and these are her grandchildren. در یوگاندا زندگی میکنه و اونها هم نوه‌هاش هستن. One of the evils that we fight is called property grabbing or the stealing of property. یکی از چیزهای بعدی که ما در خدمتمون باهاش مقابله میکنیم اینه که مثلا خونه کسی رو ازش بگیرن یا بدزدن خونه‌شو. Not like Canada where a thief might come when you are away from your house. It's not like that. مثلا همچین چیزی نیست مثل این چیزی که ما تو کانادا می‌بینیم. مثلا وقتی که میرین از خونه بیرون دزد بیاد خونه‌تون یا همچین چیزی نیست. In most of Africa, when a man dies, the family comes to the funeral and then takes everything away from the widow. توی آفریقا یک رسم هست که وقتی که اون شوهر میمیره خانواده اون شوهر میان و هر چیزی که اون زن بیوه داره رو ازش میگیرن. Because they believe the woman has no rights, everything belongs to the husband. چون این رو باور دارن که زن هیچ حقی نداره و همه چیز متعلق به مرد هست. So if the man dies, then his relatives, they come and they take his possessions. پس وقتی که اون مرد میمیره بستگانش میان و همه اون چیزهایی رو که متعلق بهش بوده رو میگیرن از زن. If she tries to stop them, she's beaten. اگه اون زن سعی کنه که چیزهایی که داره رو نگه داره و به اونا نده کتکش میزنن. She can even be killed. حتی ممکنه بکشنش. But she is left with the children. ولی بچه‌ها مسلما با اون زن موندن. And maybe one cooking pot and one blanket. شاید بچه‌ها یه قابلمه و یه پتو. So even in a house like this, which is a very small house, پس حتی در خونه مثل این که خیلی خونه کوچیکی هست. she'll be pushed out of the house and someone else will live there. از اون خونه بیرونش میکنن و یه نفر دیگه میاد و تو خونه زندگی میکنه. And her fields will be taken, so she can't even grow food. زمیناش هم ازش میگیرن پس دیگه حتی نمیتونه کشت و زرع بکنه. When we lived in Zambia, we learned about this practice. وقتی توی زامبیا بودیم راجع به این یاد گرفتیم. And in these type of houses, sometimes the door frames and the window frames are made of steel. بعد توی خونه‌های مثل این مثلا در قاب در و پنجره مثلا از استیل درست شده. And so the family would come and they would break the door frame out and they would carry it home. مثلا خانواده اون مرد میان اون قاب در و پنجره رو میکنن با خودشون میبرن. Now, this is against the law in every country. توی همه کشورها این برخلاف قانون هست. But what good is a law if nobody defends a widow? و
ولی لا چه فایده‌ای داره، چه کاری میتونه انجام بده وقتی هیچ کس از اون زن بیوه حمایت نمیکنه. In Canada, if somebody tried that, the police would come right away. توی کانادا اگه کسی همچین کاری رو بکنه خب پلیس به سرعت میره سراغش. But they don't. ولی اینجا همچین اتفاقی نمیفته. Some of the police don't know this is against the law. حتی بعضی از پلیسا نمیدونن این برخلاف قانونه. And besides, the family members will have money, but the woman will have no money, so they can just pay him some money. به غیر از اون حتی خانواده و شوهر با پول بیشتری دارن از زن بیوه میتونن به پلیسا راحت رشوه بدن و مسئله حل بشه. So Christian people in IJM now go to court and get everything back for the widow. در خدمت ما مردم مسیحی میرن به دادگاه و همه این چیزایی رو که اون زن شوهر اون زن داشته رو پس میگیرن برای اون زن. We can get her land and her house and all of her belongings have to come back. میتونیم زمینش رو خونش رو و همه اون چیزهایی رو که داشته رو پس بگیریم. And we've been asked to train police officers on what does the law say about the right of a woman. و حتی از ما خواستن که پلیسا رو آموزش بدیم راجع به اینکه قانون راجع به زن‌ها و راجع به حقوق زن چی میگه. Now I know in many countries of the world the rights of women are almost not there, almost non-existent. میدونم که تو خیلی از کشورها حقوق زن اصلا وجود نداره. We have 4 children and our second daughter lives here in Toronto. ما 4 تا بچه داریم که دومین دخترمون هم توی تورنتو زندگی میکنه. And somewhere here in Toronto there was a Christian church, an Arabic church. They had a seminar for Arabic women on the rights of women in Canada. میدونم که توی یک کلیسای عربی توی همین تورنتو یک سمیناری برقرار شد که توش راجع به حقوق زن در کشور کانادا صحبت شد با خانم‌ها. And our daughter helped to organize that, and most of the women who came were Muslim women. و دختر من کمک کرد که این سازماندهی این انجام بشه این برنامه که خیلی از اون زنایی هم که اومدن توی اون جلسه مسلمان بودن. And so when the speaker was talking about the rights of a woman, she said the noise level got very loud from all the women talking to one another. پس اون کسی که سخنرانی می‌کرد اونجا گفت وقتی که داشتم راجع به حقوق زن‌ها صحبت می‌کردم صدای زن‌ها همونجوری پش می‌کردن با هم بالاتر می‌رفته. Because they found out, for example, that if your husband divorces you in Canada, you are entitled to half of everything. چون که مثلا بهشون گفته شده بود که اگه همسرتون از شما جدا بشه یا به هر دلیلی از همسرتون جدا بشه نصفی از اموال اون مال شما هست. And some of those women came from countries where if the husband divorced them, they were entitled to nothing. و خیلی از اون خانم‌ها از کشورهای اومده بودن که در شرایطی که همسرشون مثلا ازشون جدا میشد هیچ حقوقی بهشون تعلق نمی‌گرفت. Now, I'm sure in Iran it's much better than that. مطمئنم توی ایران یه کمی بهتر از این هست. Yes. Yes, what? It is better or? It's the same. It's the same. No, it's better, but many problems. Yeah, many problems. I like to cause problems in church. This is very good. گفتن یکم بهتر هست ولی خب خیلی مشکلات دیگه اونجا هست و ایشون گفتن که دوست دارم که این مشکلات رو بیارم صحبت بشه راجبشون توی کلیسا. You know, it wasn't always like that in Canada either. توی کانادا هم همیشه اینطور نبوده. Canada is 150 years old. کانادا 150 سالشه. But my grandmother couldn't vote. ولی مثلا مادر بزرگ من حق رأی نداشت. You see, it's not so long ago that very similar things happened here. پس میدونید که خیلی زمان پیش نبوده که همچین چیزهایی هم توی همین کشور کانادا اتفاق می‌افتاده. And usually the changes came because Christian people decided something was wrong and it needed to be made right. و معمولاً تغییرها زمانی اتفاق افتاد که مسیحی‌ها احساس کردن این چیزی اشتباهه و باید تغییر کنن. Same with slavery from Africa. همچین چیزی راجع به بردهداری در آفریقا هم ایجاد شد. It was stopped by Christian people. توسط مسیحی‌ها این تموم شد از بین رفت. Even though some of those Christians had slaves themselves. با اینکه حتی خیلی از همون مسیحی‌ها خودشون هم برده داشتن. But there came a time when they said, enough is enough, we've been doing the wrong thing.
ولی زمانی رسید که اونا هم تونستن و که اعتراف کنن دیگه کافیه، به اندازه کافی ما کار اشتباه انجام دادیم. So, don't give up. پس تسلیم نشید. There are things you're trying to do in your church and in your life which are very important. چیزهایی هست که شما دارید سعی می‌کنید چه توی کلیساتون و چه توی زندگی‌های شخصیتون انجام بدید که چیزهای خیلی مهمی هستن. You might feel all alone, but you're not alone. ممکنه احساس تنهایی کنید در انجام اون کارها ولی بدونید که تنها نیستید. Because God himself says, this is the way it's supposed to be, this is the way I want it to be. If you do this, I will be with you. چون خداوند خودش میگه این راهی هست که شما باید دنبال روی کنید و این کاری هست که باید انجام بدید و اگه این رو انجام بدید من در کنار شما خواهم بود. I'm going to give up on that little thing. دیگه کنترل رو میذارم Now کنار. here are the words of Jesus. این کلام عیسی مسیح هست. This is Jesus when he was asked to read the scripture in the synagogue. این زمانیه که عیسی مسیح خواسته شد که توی معبد یه قسمت از کلام خدا رو بخونه. He says, the Spirit of the Lord is on me. Can I just read it? Yeah, go ahead. Just give me one second. Luke 4. چیزی رو که خوندیم بود. روح خداوند بر من است. Should I just read the whole thing? Yeah, just those two verses, 18 and 19. روح خداوند بر من است زیرا که مرا مسح کرده تا فقیران را بشارت دهم و مرا فرستاد تا شکسته دلان را شفا بخشم و اسیران را به رستگاری و کوران را به بینایی موعظه کنم و تا کوبیدگان را آزاد سازم و از سال پسندیده خداوند موعظه کنم. This is Jesus quoting from Isaiah. این عیسی مسیح هست که داره از کتاب اشعیا در آن زمان میخونه. As it was in the beginning, as God was creating Israel, so it is to be now. دقیقا همون جوری که از زمان اول بود وقتی که خداوند داشت ملت اسرائیل رو خلق میکرد دقیقا همون جور همین الان هم هست. In the same way that the Jewish people were to have the same heart as God, so are we. همون جوری که مردم اسرائیل باید قلبی مثل قلب خدا داشتن ما هم همینطور همین الان هستیم باید قلبی مثل قلب خدا داشته باشیم. And here's a very simple verse from Micah chapter 6. این هم یک آیه خیلی ساده هست از میکا باب 6. So imagine you are a new Christian. تصور کنید که تازه مسیحی شده. And you think to yourself, what does God want me to do? بعد این از خودتون این سوال رو میپرسی که خدا میخواد من چه کار کنم؟ We can make it very complicated. ما میتونیم برای خودمون خیلی پیچیده‌اش کنیم. But in scripture, there are many places where it's very simple. ولی در کلام خدا خیلی از قسمت‌ها راجع به این حرف میزنه و خیلی هم ساده هست. God wants us to do justice, to love kindness, and to walk humbly on the earth. خداوند میخواد که ما دنبال راه عدالت باشیم، مهربون باشیم و با فروتنی بر زمین راه بریم. Not hard to understand, خیلی سخت نیست برای فهمیدن. but sometimes hard to do. ولی بعضی وقتا برای انجام دادن سخت است. But we know that if we make this effort, God will lead us and help us along the way. ولی ما میدونیم که اگه این تلاش رو انجام بدیم خداوند در کنار ما خواهد بود و ما رو در مسیر هدایت خواهد کرد. And then Jesus was criticizing the religious leaders, the Pharisees. و بعد خداوند در یک قسمت دیگه داشت فریسیان رو مورد انتقاد قرار میداد. And he called them hypocrites. و اونها رو دورو خطاب کرد. He says, you want to tithe, so you take your little spices and you give a tenth of them. مثلا گفت که شما هیچ باری رو خودتون متحمل نمیشید ولی بارهای سنگین به روشه بقیه میذارید. But he says, you've forgotten something that is much bigger. ولی در واقع چیزی که خیلی بزرگتره رو فراموش کرد. Justice, mercy, and faithfulness. عدالت، رحمت و وفاداری رو. So even in our offerings, you know your offering can be rejected. حتی در وقتی که تقدیم به حضور خداوند میاریم یا مثلا پول یا مبلغی رو میاریم حتی اون رو خداوند میتونه نپذیره. If you think that by giving money you can escape from doing justice and mercy and faithfulness, you are making a big mistake. مثلا اگه فکر کنید که این پول رو میدین که دیگه لازم نباشه هیچ کاری رو در زمینه
عدالت، رحمت و وفاداری انجام بدین، خیلی اشتباه بزرگی را دارین انجام میدین. We want to walk humbly with God so that people can know God himself. ما میخوایم با خداوند در فروتنی راه بریم که مردم بتونن خود خداوند رو بشناسن. Because people will suffer because they don't know God. That's this word, alienated. چون انسان‌ها در درد و سختی هستن به خاطر اینکه خدا رو نمیشناسن. این دقیقاً خود کلام هست. We are to love mercy because people suffer when there's no mercy, because the necessities of life, food and shelter, can be missing altogether. ما باید عاشق رحمت و بخشش باشیم به خاطر اینکه خیلی از انسان‌ها هستن که به خاطر نبود این رحمت و بخشش در عذاب و سختی هستن. And so we must help people that way. پس ما باید با دوست داشتن رحمت و بخشش به اونها کمک کنیم. And injustice is a problem because there are oppressors. There are people who bring injustice to other people. و بی‌عدالتی هم یک مشکل هست به خاطر اینکه انسان‌هایی هستن که ظلم و بی‌عدالتی رو به انسان‌ها تحمیل می‌کنن، وارد زندگی‌های انسان‌ها می‌کنن. And this doesn't stop by itself. و این خود به خود از بین نمیره. A bully is a person, a bigger person who takes advantage of a small person. یه شخص ظالم، یه شخصی که کسی رو اذیت میکنه یا مورد سوء استفاده قرار میده، یه شخص معمولا بزرگتری هست که روی شخص کوچکتری داره اون ظلم رو انجام میده. And when a bully is hurting another person, for example, in school, if a big boy is harassing a smaller boy, مثلا این در مدرسه ها هم اتفاق میفته که یک پسری که جثه بزرگتری داره، مثلا یک بچه کوچیکتری رو با یک جثه کوچیکتر مورد آزار و اذیت قرار میده. اگه این اتفاق بیفته، that bully is only going to stop when somebody makes him stop. اون شخص فقط در صورتی اون کارش رو تموم میکنه که یک شخص بره بیسته جلوش و بهش بگه و سعی کنه که اون رو متوقف کنه. Like the father or the mother of the small one. مثلا پدر و مادر اون بچه کوچیک‌تر. Or the big brother. یا مثلا برادر بزرگترش. And it's true whether it's a slave owner or somebody owning a brothel or somebody taking from a widow. دقیقاً همین مشکل هم هست که یا یک کسی باشه که بردهداری میکنه یا کسی باشه که مثلا یه خونه فساد رو داره میچرخونه یا یک زن بیوه باشه. Somebody must physically make them stop. Somebody has to risk themselves. یک شخص باید اونها رو متوقف کنه. یک شخصی باید خودش رو بتونه فدا کنه و زندگی خودش رو در سختی و ناراحتی قرار بده. It can cost time, it can cost money, it can even cost somebody their life. میتونه پول زیادی بخواد، زمان زیادی بخواد یا حتی ممکنه باعث بشه که اون شخص جونش رو از دست بده. And throughout history, Christians have been the person to give their life for other people. در طول تاریخ فقط اون مسیحی‌ها بودن که تونستن این فداکاری رو بکنن و زندگیشون رو برای دیگری بذارن. Oppression always has a face. There's always a person behind it. ظلم همیشه یک صورت داره، یعنی یک شخصی هست که پشت این ظلم قرار داره. Every slave has a slave owner. هر برده‌ای یک بردهدار داره. And they will keep hurting people until somebody stops them. و اونها همچنان به این ظلمشون ادامه میدن و ادامه میدن به اینکه کسی رو آزار بدن تا اینکه یک شخصی بتونه بیاد و اونها رو متوقف کنه. But when people do something, very, very good things can happen. وقتی که مردم وارد عمل میشن و کاری رو انجام میدن، چیزهای خوب میتونه اتفاق بیفته. This small family were slaves making bricks. این خانواده کوچیک برده‌هایی بودن که همون تخت چوب‌ها رو درست می‌کردن. They have now been rescued. الان نجات پیدا کردن. And they're signing a document. و الان دارن یک فیلم کوتاه رو درست می‌کنن. But because he can't read and write, he just can put his thumbprint on the document. ولی چون نمیتونن که بنویسن و بخونن، فقط اثر انگشتشون رو میخوان زیر اون فیلم کوتاه بزنن و امضاش کنن. In India, slavery has been illegal for more than 150 years. در هند برای بیشتر از 150 سال بردهداری غیرقانونی بوده.
And we, when we first started working there more than 10 years ago, nobody had been prosecuted for owning slaves in 150 years. وقتی که ما شروع کردیم به کار کردن توی هند، هیچ کسی از طریق عدالت محکوم نمیشد و مجازات نمیشد برای بردهداری. But the laws of India say that a person can't be held as a slave and they need to be given a certificate of release. ولی قانون هند میگه هیچ کسی به عنوان برده نمیتونه در جای نگهداری بشه و اونها باید یک سند آزادی بهشون داده بشه. So when Christian people started rescuing slaves, we were able to be the ones to create the certificate. پس وقتی که ما شروع کردیم به آزاد کردن اون برده ها، در واقع ما بودیم که این سندهای آزادی رو شروع کردیم به درست کردن. And so when we rescue slaves, on the day they are rescued, we take their picture, we put it on the document, the government official signs it, and then we put it plastic over. پس وقتی که ما این برده ها رو نجات دیدیم، همون روز عکسشون رو میگیریم، روی یک برگه دولتی میذاریم، دولت بهش رو امضا میکنه و ما با پلاستیک اون رو میپوشونیم. And that's the first time they have ever had any documentation that they are a real person and that they are valuable. و اون برای اولین بار هست که اونها در واقع یک سند دارن از اینکه اونها ارزشمند هستن و یک انسان هستن. And we work with these families until they are set up in their own village with their own house and their children going to school and they have a life again. و این خانواده ها رو ما حمایت میکنیم و در کنارشون میمونیم تا وقتی که بتونن خودشون زندگیشون رو بچرخونن، بچه‌هاشون برن مدرسه، در خونه خودشون بتونن زندگی کنن و این چیزهای اولیه رو بتونن خودشون داشته باشن. And it's a beautiful thing when you see what freedom means to them when they learn about freedom. و این خیلی زیباست وقتی که میبینیم چطور معنی آزادی رو درک میکنن وقتی که آزادی اینطور بهشون داده میشه. So it's 7 o'clock. I'm going to stop there. ساعت 7 باید اینجا تموم کنم. I don't know if we have a minute or two for question. نمیدونم اگه 1 دقیقه یا 2 دقیقه وقت داشته باشیم برای سوال و جواب. بله داریم. Yes. Okay. What would you like to know? چیزی هست که بخواین سوال کنیم یا بدونیم؟ Yes. I want to know how much you live in the Muslim country. She wants to know. خواهرهایده سوال کردن که برای کشورهای مسلمان شما دقیقاً دارید چه کاری انجام میدید؟ We are not in any Muslim country. ما در هیچ کشور مسلمانی نیستیم. And the reason is simple. We can only work in a country where there is rule of law. و دلیلش هم خیلی واضح هست. ما فقط در کشورهایی میتونیم کار کنیم که اونجا قانون و قانونمندی وجود داره. And that means rule of law means everybody is under the law. The law is more important than every person. و این قانونمندی منظورشون اینه که همه در برابر قانون با هم مساوی باشن و هیچ کسی بالای قانون قرار نداشته باشه. همه زیر قانون و با هم مساوی باشن. And maybe you disagree with me, but in Muslim countries, it's not like that. ممکنه با هم موافق نباشیم ولی در کشورهای مسلمان این وجود نداره. And the same in communist country. توی کشورهای کمونیستی هم این وجود نداره. There are always people above the law. همیشه توی این کشورها کسایی هستن که بالای قانون قرار دارن، یعنی قانون بر اونها حکومت نمیکنه. Yes. Go ahead. این بردهداری تو کدوم ایالت هندوستان؟ He's asking in what part of India is this slavery going on? Right. It's in all parts of India, but we have 2 offices dedicated to slavery. One in Chennai. میگه تو همه جای هند هست ولی ما 2 تا سازمان داریم توی همین هندوستان که باهاش با این بردهداری مقابله میکنه. یکیش توی چنای هست، نمیدونم دقیقاً درست. It used to be called Madras. اسمش قبلا مدرسه. It's in the south. توی جنوب هند هست. The other one is Bangalore. توی اون یکی هم توی بنگالور هست. And now we have a project in Delhi for slavery also. در دلهی هم ما الان یک پروژه برای بردهداری شروع کردیم. So you know Google, the company Google. میدونی شرکت گوگل؟ So they gave us $11 million
شرکت گوگل 11 میلیون دلار به ما داد to teach other organizations how to fight against slavery in India. که بتونیم به سازمان‌های مختلف توی هند آموزش بدیم که چطور در برابر بردهداری بایستن. And so now we are training, I think it's 7 organizations in Delhi to do the same work that we do fighting slavery. They are all Christian organizations. ما 7 تا سازمان مسیحی رو الان در دلهی داریم حمایت می‌کنیم و تعلیم میدیم که بتونن کاری رو که ما داریم انجام میدیم در مقابل بردهداری اونها در دلهی انجام بدن. In 2016, those other organizations rescued as many people as we rescued. در سال 2016 همون سازمان‌هایی که ما آموزش داده بودیم به همون اندازه‌ای که ما برده‌ها رو آزاد کردیم اونها هم به همون اندازه همون میزان برده‌ها رو آزاد کردن. Here's how God works. The first time we prosecuted a slave owner, he was set free. و این جوریه که خدا کار میکنه. اولین باری که ما یک بردهدار رو به قانون معرفی کردیم اون آزادش کردن. That happened many times. چند بار این اتفاق افتاد. And then they would get convicted. ولی بعدش محکوم شدن. And they were sentenced to 1 day in jail. یه روز انداختنشون زندان. Now, when they get convicted, they can be sentenced to life. ولی الان اگه در برابر قانون قرار بگیرن میتونن حبس ابد بهشون بخوره. It's usually about 5 to 15 years in jail. بین 5 تا 15 سال زندان معمولا هست. But all of that took place in a 13-year period. ولی این همه اینها در 13 سال متوالی انجام شد. God is changing people's minds in India about slavery, and they are seeing that it's a very evil thing. خداوند داره فکر و ذهن اونهایی که توی هند هستن راجع به بردهداری عوض میکنه و اونا دارن شروع میکنن یاد میگیرن که چقدر چیز بدیه. So someday, if we are able to work in a Muslim country, پس یه روز اگه ما بتونیم توی کشور مسلمان کار کنیم، who knows what God will do. Yes. کسی نمیدونه خداوند چه کاری رو قرار انجام بده. Another question. سوال دیگه. How you can join the organization? دارن سوال میکنن که چطور میتونی به سازمان شما ملحق بشی. Just write your name on my hand. من اسمتون رو دستم بنویسیم. We have 700 employees around the world. ما 700 تا کارمند تو کل دنیا داریم. All of them usually are working in the country where they come from. و همه اونها تقریبا توی هم کشوری که زندگی میکنن دارن کار میکنن. But from Canada, for example, we have many students who will do an internship with IJM. ما توی کانادا خیلی از دانش آموزان رو داریم که میان و شروع میکنن به عنوان اولین کارشون با ما کار کردن. They finish their first degree in university, and then they can come from 3 months to 1 year. مثلا مدرکشون از دانشگاه میگیرن و بعد میتونن به ما ملحق بشن برای بین 1 ماه تا 3 سال. Our oldest daughter went to India to work in Chennai fighting slavery. مثلا دختر خودم به سازمان ما ملحق شد که توی هندوستان توی شهر چنای بتونه با بردهداری مقابله کنه. And she worked with 6 men who were undercover. They would go undercover into the slave operations. و اون با 6 تا مرد لباس شخصی کار کرد، کسایی که میرفتن توی همون جاهایی که بردهداری انجام میشد که داستانش هم قبلا تعریف کرد. And she decided that she wanted to become a slavery investigator, human trafficking investigator. و بعدش تصمیم گرفت دخترم که کسی باشه که میره تحقیق میکنه راجع به مثلا بردهداری و خرید و فروش آدما و بچه‌ها. So she joined the Royal Canadian Mounted Police. پس به سازمان پلیس کانادا ملحق شد. So now she's a police officer in British Columbia. الان توی بریتیش کلمبیا پلیس هست. And she is the most beautiful police officer in Canada. زیباترین پلیس کانادا هست. She just had her first baby, little boy. اولین بچه‌اش تازه به دنیا اومده که پسر بچه هست. His name is Jacob Scott. اسمش جیکوب اسکات هست.
And so we went to see him just a few weeks ago. ما چند هفته پیش تقریبا رفتیم و دیدیمش. So she has told the police authorities she wants to fight human trafficking. اون رفت به همین پلیسا که باهاشون کار میکنه گفت که میخواد در مقابل خرید و فروش آدما مقابله کنه. And she needs to have more experience, but they are preparing her to work in the RCMP Canadian effort against human trafficking. به تجربه بیشتری نیاز داره ولی همین پلیسا دارن کمکش میکنن که به سازمان پلیس کانادا RCMP بپیونده و همون قسمتیش که در مقابل بردهداری اونها میجنگن. So we have a lot of students, but we also have some lawyers who will go for 1 year or 2 years to do what's called a fellowship. They work as a lawyer in another country. پس ما خیلی از دانشجویان و دانش آموزان داریم ولی همچنین وکیل‌هایی هم داریم که برای 1 سال یا 2 سال میرن به کشورهای دیگه و جای کارهای رو انجام میدن. The number one thing you can do for us in IJM is to become one of our prayer partners in IJM. اولین کاری که میتونیم برای ما در سازمان بین‌المللی عدالت انجام بدیم اینه که یک کسی باشیم که در دعا همراه ما باشه و برای ما بایسته. If you would like to become a prayer partner with IJM, I have these cards, and you just need to put your name, and you can put your whole address if you want, but your email address is most important. Every Saturday, we send out a small email asking you to pray for about 3 things, or maybe 4. And these are particular cases that we are working on that we need prayer for. اگه میخوان که جزء کسایی باشین که در دعا برای ما میسته میتونین اسمتون رو و آدرس ایمیلتون رو توی این کاغذا که دستشون بود بنویسین و بدین. هر شنبه برای شما یه ایمیلی میاد که از شما میخوان برای 3 یا 4 چیزی که ایشون مثلا و گروهشون دارن روش کار میکنن میخوان دعا بشه و شما در دعا براشون بیستین در کنارشون بیستین. Now what about here in Canada? پس کانادا چی؟ There is injustice here. اینجا هم ظلم و ناعدالتی هست. And we have a booklet that is designed for churches. و ما یک کتابچه داریم که برای کلیساها طراحی شده. And the idea is to have a group in your church. و ایده ما اینه که یک گروهی در کلیساتون داشته باشیم. A Bible study group or something like that to take this booklet and look at your community to find out where there is need for help. مثلا میتونه یک گروه مطالعه کتاب مقدس باشه که بشینین این کتاب رو بخونین و فکر کنین به اینکه در جامعه ایرانیا مثلا چه جاهایی میتونه مشکلاتی باشه که نیاز به کمک شما داشته باشن. And it helps you to evaluate your surroundings and to talk to government people and so on to find out what is it this church can do in this place. بهتون کمک میکنه که بتونین بفهمین اطرافتون داره چه اتفاقی میفته و بتونین با دولت و عوامل دولتی راجع به اونها صحبت کنین و بدونین که به عنوان کلیسا چه کاری میتونین انجام بدین برای اون اشخاصی که مورد ظلم و بی‌عدالتی قرار گرفتن. And if you want a copy of that, I can send it to you. It's just I can send it to you by email. These are my business cards here, and there's an email address. اگه اون کتابچه رو میخواین برای کلیساتون از من بخواین من میتونم براتون ایمیلش کنم. به من ایمیل بزنید که ایمیلشون هم توی همین کارتا هست. The thing that will really make you strong though are the scriptures. When you study to know what does the Bible say about justice. چیزی که در واقع شما رو قوی‌تر میکنه مطالعه همین آیات در کتاب مقدس هست که خداوند راجع به عدالت و ناعدالتی چی میگه. Okay, there was another question back I there. got my answer. You don't want to ask? Okay. No, I got my answer. Okay.